tradisional. Ini biar pileknya segera hilang dan enggrok-enggroknya juga supaya cepat hilang. Udah lama Salsa pilek, udah lama pilek tapi nggak mau sembuh. Akhirnya dengan cara tradisional ini semoga cepat sembuh, biar nggak dibawa ke dokter biasa. Iko uap. Nah, ini air panas dicampur dengan minyak telon. Ya, aromanya seger sih. Ditepuk-tepuk. Ditepuk-tepuk terus. Udah mulai meler. Oke, udah mulai meler hidungnya. Oke. Udah kesel. Bun, kesel. Kesel. Balik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, selesai. Selesai, dadah. Salsabila usia 3 bulan. Ilangnya, aduh ilangnya.